morij. Uyo je elottun durinei se irabo goda ini morij ye, ini bek morij. Are oi dol dol. Dol dol het goronne. Oh, no, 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 no. Aashiqui main teri, jayegi ja meri. Aashiqui main teri. Hello friends, welcome back my YouTube channel Utsav MJ Vlog, guys. Te ecche aro toma sidu ekko nuo video loi dega olungi. Te video bo ibe ekka dojjo duri se thago. Ikkine aro friends, dugot pocchong, dugot ham gorongor li ido pogonot. Tumi je ido pogonot tumi agedi mo vlog kunot dekko abel se pogonot. Ikkine ye je ido pogonot don ibe ikke bangitte. E uguredi olode sini bechche. Te iyot ikkine jamai lappe iyoi. Tomare degang. La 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 la, iyani, iye ba. Ini full jama. Iyen ojocche. Ei. Iyen, iben ojocche, ikke ulle porongoi. Iye, iniyo jama. Ei je parogoi. Oi undi. Iye guri uri der. Sengirine ojoda porede. Te iye aro ini bekkani jama iyeni. Ini bekkani mugure mugure banga puribode friends. Tumi so. Te oyo je madot it degor sok sok guri agede sini, sini iye init boi pede bor bor halappunot. Uyo ubodo se anye. Te benne uyo ubot it degor tumi uni sini uguredi halap guri peyedi. Uyo aro age, matto ini goda tulo puribode friends. Okay. Tenga boje hama pore friends. Tenga lakkon. Ene ingile mui bohut dur puri agong. Video no etton friends. Tomare do bohut je dol gom gom video degebar mone hor ikkini. Te hoyek dine je deba. Te next video bot do hoito aro dole guri dege parim. Te hakkon, ibe hakkon se thago, ecche video maddhomane hakkon se thago tumi. Te toledi indi sok sok guri toye, te ubun ole bajagan siyot ole than, mui thange ole nol bunye, ui o hule par oi pangoi friends mui. Te iyen ole je e huledi, te ecche nuo ekko bagocche ecche aro mile, te ecche siye barani dibo, ei je igunore. Te friends, indi olode ikkine ami, tumi so. Te iyot je it tuber, iyottun ojore ojore, ojore ojore iyot tolli, iyottun te indi siun guri adedi dai, te gariyan iyot padey toi, te sini malikkoi ta gorotte bollo ittani, ei jama ittani, te bohut gom gunor hamot lagebo friends. Te ini olode, ini bejede ittani, ei ini, ini olode malikko bobogoi, te bejede ittani ole iben hulile dol gurinei hi nang hoide. Sokkene bekkani beji paribo friends. Friends, ikkine jare hoi hine ham goda guri purelong, leda olong, benyettun duri ham guritte, bel ikke utte goi 10ta baji gelo, ikke ole sotti. Te pogonno so tumi, iyen goda hi nang hoide, iye guri pureye, bange pureye. Te hi nang hoide side-o iyeni ojoreye, te iyot hure toye. Iyot ekkur, te ubot ekkur, iyot ekkur, undi ekkur. Te je salani je banga sora age siniyo pela puribo. Te ikke ole sotti friends, te ole gorot janagoi. Te ibe ole LD babu. Hi. Te ikke ole janagoi. Te undi ekko amar aro ham guriye manuj, te iyo lamelloi ar. Te iyottun toledi jam di parim na no parim mui. Iyottun jam dimmi. Ma. De. Te bede asik de. Barana nai kini. Ekke bile barani bak. Bong nei, bong nei, bong. Oyo jokko, oyo jokko, jokko. Jokko ano. Te ibe ole ido malikko. Te sa ani don amare, sa he, sa he. Friends, ikkine olode Dojonganottun Mua teng doi te jangotte. Ei Nolbonye paro lungedi ai ikkine. Te uguredi ole Tuigul iye Noa dam ai. Te soran paro lagi Nolbonye. Ei jangolo ikkine dulle ini gara jai lare guri ja pore. Lone madi udi friends. Toledi machine de pani tullonne obode. Pani tullonne, pani, pani, pani. Ei pani iyot. Iyot sutte. Ei hedot pani dedonne. Te hi pelebede bai aro? He? Oh, madiyan norom gorotte ai. Friends, Nalbonye hullegun olode jada hoite bekkun hammo het goron. Ei hedot pani tulonne. Bor bor het. Dibu ei holokkan goda. Iyen diniyo birat holok. Het goronne, het, het, het. Hiju tenga doronde, tenga, tenga, tenga. Bhogoban. Indi guri jana. Friends, tomare ekka guri degang. Morij gacchun jat dol dol. Ei morijo docchon ei. Ei morij. Jare oi dol dol docchon ei. Goda docchonne. Moris, mirchi, mirchi. Bohut tenga duri pan. Moris goronde ini. Ini goda moris. Ei hodabo jitto degor el el guri ini heng moris. Uyo je elottun durinei se irabo goda ini moris ye. Ini bek moris. Are oi dol dol. Dol dol het goronne. Oh. Lakh lakh tenga duri pan. Oh, aam bol pocchon de aam. Tumi je degor iyen, iyen bek jaraile sumi friends. Ei jaraile sumi. Bol pocchon iyen. Iyen podola eno goda jaraile sumi sak. Ba, oh. Dol dol ghor tullonne. Hedo ham guri guri friends, iyeni dai pajarai goda jarai lejom. Balokkani dol dol ghor age Nolbonye anot. Indi honobar jodi no berelegi ekka honai honai gonai gonai age, ekka bere jeyogi. Je dol dol ghor age hoyekkani. Friends, finally lumongi. Je goran age, ekku thangi Nalbonyet. Sanjur ailo. Iyen ole Sanjur goran. Ei idu thangi, hangi, solanong, maje moddhe. Jere jere bej hang aro. Ei idu thangi, thangi, ittun ei hamot jangi. Te friends, ikkine ole bhat hana bhat. Ekkore loi hiju bhat hana ikkine. Te ton olode alu fry age, te iyen olode dumochumi. Te iyen ole aramse guri hana. Te Sanju ecchegoi, te aramse te dilam der. Berattun ikke elo goi de te. Ekka hai de na bai. Indi. Aje lajeye. Lajeye friends. Te friends, ikke ole bhat hana bhat. Friends, bhat hatte ikkine pheno haba hangotte guys, pheno haba. Pet bore song pheno haba hangotte. Uyu. Te mo somajje ekko ecche aro indi, te boi age. Te Sanju gum jar. Pet bore song hembe pheno haba. Gorom do ikkine, gorom din pocchegi. Ei tumi so phenan. Ejo gure de. Uff, gorom, gorom, gorom. Friends, ekkene aro hamo jangor. Bohut jagi jagai gum jeyong ekkena. Te ekkene 12:30 oye. Te ekta hamot dorana aste guri jangor. Oh, doganot jeyong. Mon gulo hinyongoi. Aramse heye jangotte. Rod tatte. Indi guri jangor. Friends, iyen ole tojongan, tojongano dokke pocchonge mui. Ikkene ole tojongot line boi. Ya, ya, ya. Hu, hu, ya, ya. Hu. Gada puribo de friends, gada. Friends, ikkene ole gadimbi. Aw, jorani iyot toyong. Ole aram gadimbi. Ya. आशिकी में तेरी No, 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 no. जाएगी जान मेरी। आशिकी में तेरी जाएगी जान मेरी। Gadi ureyong, friends. Friends, gadi ada ekkene aramse jangotte. Bahut thanda oi, ei so. Friends, iyot balukkun ole jirettei, ekkene ole hamot duribongoi. Oi, oi, do phone no. Te iyot jireyei, ekkene hamot duribongoi, 1ta bajilogoi. Te friends, ekkene olode ei tani iye guri guri, halap guri guri iyot baj gora puribo pogonnot. Te indiyo age ektal. Ei, te ekkene ole ei iyot gora puribo de ai haman. Iyot jedokkani tole ugure it age. Sini. Ekkene ole ham start, friends, ham. Friends, ham gotte gotte ekkene rod ekka jirer. Bahut gorom tatte. Jare hoi goroman no home. Ei ye. Banuyo leda oye. Ta nangan ole LD. Lucky Don noni, o? Oh, tar ekko channel age, friends. LD Vlog. Oh? LD Vlog. Hintu bej diri no hulle de, jote 5-6 jon oi paron subscriber. Jodi ba tomattun doi sitto, jodi ta channel-o sebar jodi dap tai de, subscribe guri di pariba. Te indi ekko boi age, amar ole ibe as ekko. Te oboladi ibe ole Geni Raj, ek dagi agon. Tar nang ole Boddi Raj. Te iyo ham gore, lega siger. Nine-o dokke. Te mui iyot aramse jirer. Pani tani helong. Te indi bag-bo toyong. Aramse guri. Bahut gorom. Ekka jire jare hakke hamot duribong. Friends, finally ekkene hamottun sotti olo. Hamottun sotti oi ai ekkene ole. Te ibune barannan doi. Darbo togadon ek dagi. Te friends, mui ole ekkene gorot lumongi ready oyong, puro ready oyong. Te bhat tat hei ai, video no banang. Te bhat tat hei ai ekkene puribatte ready oyong, friends. Te hina hoide ecche video bo do jittur pare do je degelung. Te bondona je dol dol jaga yo dela. Te honobar judi ele male nai, dol benne adaman bere seyogi, hona hona gona gona sini. Te bana do line line hoito bere parogi hoyek jone. Te bidiredi ekka bere seyogi, je bojoman aram oye, goro dole dale guri tullon. Te friends, aja gorong ecche video bo tomattun je gom lagibo, gom pele friends, like, share, comment goro, ebong mo channel-o jodi tomar unsubscribe gocche tale friends, mo channel ekkena doye gurinei subscribe guri dile egere dol obo guys. Next dega obong guys, nuo vlog-oi. Bye bye guys, bekkun gom theyo.